اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 15 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore beca beci Mog bái ókkole Ruáingga koum ókkolore gorom di zadde hoódde. Ar engilla beca beci engilla ekka hoór ziín niki engilla Rasidó Apayar mazé beca beci engilla military torfóttu engilla bombari gorónor zoriya beca beci engilla Mogor tuaror kiyam ókkol dó ar engilla Mog ókkol beca beci engilla mori giyé hoódde, jahannamot giyé hoódde, inor babote hoiyum. Ar yar babote kessú engilla bidecor hóbor loiyóre zeddúr fari eddúr hoiyum buli aca gorir. Foilla sáñtor mazé ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, Mog bagi ókkole Ruáingga koumor kotol dó jan ókkol hárai feler. Zoldittú zoldi engilla Ruáingga ókkole beca diyar engilla tará janor bocit jan basaibólla buliyóre kessú Bangladecor mazé wafes ai zaibolla saádde. Ar engilla beca beci engilla kessú ziín niki engilla Cueza Ferampuri ikká beca beci engilla Mog bagi ókkole Ruáingga koumor engilla janor uore tarár beca beci safety no tánor zoriya tará beca beci engilla halot hóraf ói giyé goi. Ar ítarare farattú neelai baade beca beci mara dóra yó goijjé. Ar engilla tarare engilla gór nizor góror mazé zaito no der hoódde yiáno zanai giyé. Kintu tarár bútottún engilla bum fúçonor zoriya tuáñrar farar mazé hóraf manúic asé, tuáñra engilla goródde añáráre maribólla tuáñrar torfóttun engilla bum ókkol fúçor buli hoiyóre noiya enzam ókkol diyóre, ar farar mazé beca beci manúic ókkol, Mog bagi ókkol aiyóre, farar manúic ókkol saf gorí juan bura beggún ekkuatta neelaiyóre, kessúre dóri loi zargói, kessúre mari feler, ar kessúre gorom mazé siñat dedde sirim mas holat diye fán, engilla siñat der hoódde yiáno zanai giyé. Hás gorí ar beca beci engilla kessú bosti dóñr halotot nazur mikká, ziyán niki Fuñele asé, Sindong asé, iín kessú farar mazé yó beca diyar Mog bagi ókkole farattún uçí zaito hoiyé de yiáno zanai giyé. Ar engilla Mog bagir torfóttun beca beci ziín niki Ruáinggar koumor fuaindór ziín niki tabbe ar Mog bagir mazé góille de asé, ítarar torfóttun beca beci engilla hórkot ókkol gorédde dahá zar. Ar engilla farattún manúic ókkol uçí zaibólla buliyóre Mog bagi órdar diyé hoódde yiáno zanai giyé. Ar engilla Mog bagir mazé góille de fuain iín kessú Mog bagiye mari félaiye hoódde yiáno zanai giyé. Ar kessú engilla foriso Mog ókkol asé de ítarar loiyóre miliyóre kessú ham gorí farer buli hoiyóre hoódde yiáno zanai giyé. Baade ziín niki Mog ókkol ítarar torfóttun beca beci Ruáingga koumor halotoré nazur komzur gorí félaiye. Ar ziín niki Ruáingga asé de ítara beca beci engilla ziín niki Ruáinggar mujahid ókkol asé, tará loi miliyóre zodi ham goittó buliyóre Mog bagi hoóde iínoré beca beci engilla mariyóre decoré azadi gorí faittó, kessú nizor koumor báiyaindí beca diyar kessú halotoré, histori ókkoloré zaniyóre ar ítara no goré, ar beca beci farar halot beca beci hóraf de yiánolla buliyóre Mog bagi ókkole Ruáinggare mara dóra gorí farer, góttu neelai diyóre engilla taráre goromot siñat di farer. Aijja zodi Ruáingga zodi ettefakor mazé zodi aái zaitói, aijja goromor mazé siñat diya no foittó, ar beca beci tará fiçaiye no háito, ar beca beci engilla tará zulum no háito. Étolla hoóidde beggún ettefak óiyore zasé, Mog engilla 10 zon aiccé deri tuáñra 20 zon maro, tarare berai surai dóriyóre maille tuáñra noile ekzon moriba, noile dui zon moriba deri. Ar tuáñra zodi beca diyar engilla tuáñra ozor dóile hamla goró dóile tará dóre bóre engilla aitó no saibó. Yiánolla buliyóre kessú báiyaindí añárar hañsé riport goijjé. Ar beca beci engilla Arkanor halot beca beci hóraf. Ar engilla ziín niki Rasidong ar Pauktor mazé beca beci engilla Mog ziín asé iínoré military torfóttun bottún jet plane loiyóre hamla goijjé de. Bicingilla ziín niki militari ókkol asé de asé, itarar torfóttun becadiyar hámla gorónor zoriya dhoóñr dhoóñr tuoror kiyam ókkol báñgi suri óre sáf gorí ingilla borbad gorí félaiye. Aró ingilla doccán foijjonto Makfarar modé becá-becí ingilla zoliyóre sái ógiyoi. Ar ingilla tará yó Ruáingga koumor fara zingilla boinné, ingilla tarár zedún niki Makfara ókkol asé de asé, ítarar gín ingilla mura, haindá ókkol boinné de yíano zanaiyé. Aró ingilla becá-becí ziínor Ruáingga koumor hálotoré becá-becí mumikká hóraf óigiyoi goi. Ar ingilla Cina dua ar miliyóre, militari miliyóre Arkanor bútore becadi ar ingilla Mok ókkol sáf goríbolla Arkanor bútottun becá-becí ingilla Mok morone nosaibó, Bangal morone nosaibó. Étolla ziín niki ingilla Ruáingga ókkol asé de asé, ítararé dú Mok ókkoloré becadiya militarir torfóttun húciyari diyé de yíano zanaiyé. Ar ingilla yar bútore ingilla sol, moris, soil, dán, ar ingilla suwari, ar ingilla sini, fiña, roun, ada, ar ingilla sol, guru, ingilla Mok bagilla buliyóre becadiyar ingilla becá-becí soil ókkol, becá-becí ingilla ar ziín niki hána finar, ziín niki suro saman asé, íinoré Mok bagir torfóttu tuli tuli loizar gor hoódde, zetará noder ítararé dóri dóriyóre baijjar hoódde yíano zanaiyé. Becá-becí hálot hóraf de yíanolla buliyóre ingilla Arkanor bútore manúic asé de ítara nizor zan basaibólla buliyóre Bangladecót aái zaibólla buliyóre furafuri toiyari lor hoódde yíano zanaiyé. Ar ingilla becá-becí ziín niki ARSA dormiyanor modé dua ziín niki ingilla Mok bagi asé, ítara dormiyanor modé becá-becí ingilla mukabala goijjé de ingilla yó hóbor faa giyé. Mondu ziyán niki Háñcorata ziyán niki asé, yíanor modé becadiya tará larái gorér hoódde yíano zanaiyé. Ar ingilla ARSA torfóttu Mok bagir kessú ingilla drum ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyóre ingilla uggúa báiyor riport mutafek zanaiyé. Ar ingilla becá-becí mumikká ítarar loiyóre mumikká oparecon solaibó de íbar modé sokto larái óibo hoódde yíano zanaiyé. Ar ingilla militarir torfóttun becá-becí Mok bagiré ar ingilla mariyóre ítararé dóngco goríbolla militarir torfóttun furafuri toiyari loiyé de yíano zanaiyé. Tóile yar baade ziín niki ingilla Bangladecór modé becá-becí ingilla hórkot ókkol goríbolla buliyóre ar dhimán ókkol gorédde Mok ókkolé, ziín niki Malaysiar Mok ókkol, Indiyar Mok ókkol asé, ítara becá-becí ingilla Malaysiattú Indiyar modé Mok ókkol aner hoódde yíano zanaiyé. Ar ingilla becá-becí ingilla Bangladecór modé mumikká ingilla, ziín niki ingilla hókumot bonibó, ítararé becá-becí hámla ókkol goríbolla sar. Yar baade ziín niki ingilla Bangladecór modé ingilla dhoóñr ekkán fozzat óibar mumikká asé, honnán hoilé Amerikanor torfóttun ziyán niki dhoóñr ekkán nevi ar ingilla Bangladecór modé aiyédde asé, yíanor modé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé, ar becá-becí suro saman ókkol asé, ar iín de asé Bangladec loiyóre ar ingilla Amerika loi miliyóre Arkanor bútore becadiyar hámla goríbolla Mok bagi loiyóre dua miliyóre Arkanoré azad gorá foribó buli hoiyóre ziín niki Amerikanor torfóttu saman ókkol anedde asé, iínot zodi ingilla anedde ói tákile Cina loiyóre dhoóñr ekkán fozzat óibolla buliyóre mumikká kucíc gorér. Ar ingilla zodi Cina loiyóre ingilla tarár dormiyanor modé mukabala ódde ói tákile yó becá-becí ingilla Bangladec hódiyan ekkán dhoóñr ekkán moidan bonibó, ar becá-becí manúic ókkol hóti óibo, ar becá-becí moribó de yíano dahá zar. Ar ingilla zedún niki ingilla Bangladecór manúic bec ónor zoriya zodi dhoóñr dhoóñr mabala hórkot ókkol ódde ói tákile Bangladecór modé dhoóñr ekkán ekkán mosiyot óibol acá asé buli hoiyóre uggúa zibá niki Dhakar uggúa Prime Minister zibá niki Mahmudul Hasani riport mutafek zanaiyé. Aró ingilla becá-becí ziín niki mumikká Amerikane ingilla Bangladecóre modot gorér, ar yíanolla buliyóre Bangladecór Dhaktor Yunusor torfóttun furafuri yíanoré kobul goijjé. Bangladecór modé ingilla bizines ókkol, Saint Martin ziyán asé, yíanoré furafur Amerikanoré furafur dibolla buliyóre becadiyar ingilla tará sacúk loiyóre ingilla defélai di yíanoré zanaiyé. Beca beci tarár dormiyanor modé kucíc gorédde, yiánoré zasé añárar torfóttun beca beci yiánoré zaga kobza goijjúm, íngilla Amerikanor beca beci íngilla modot loiyóre Bangladecór modé dhoóñr ekkán fuñzá bonibóu, ar íngilla zibá niki beain, zibá niki tar ziya asé ibár torfóttun íngilla Bangladecór modé íngilla hókumot musúlman ói baade, ar Moge íngilla duniyar protest ókkol gorí farer, zaga ókkol dohól gorí farer, iíne zasé Mog ókkole Ruáingga táite añárar ziín niki musúlman asé, itará dec azadi gorí íngilla oinno dórmor koum ókkole añárar decór modé abas tulíyoré, nizor decólla búliyoré, tíai búli hoiyóre, íngilla abas tulíyo fare niki, eén hoiyóre zasé duniyaré dahádde yiánot zanaigiyé. Aró íngilla beca beci íngilla ziín niki Bangladecór modé íngilla Awami Ligor duwa ziín niki BNP r ziín niki asé, ítarar dormiyanor modé Awami Lig loiyóre Mog ókkol loi miliyóre beca beci BNP loiyóre mumikká íngilla operation solaibór asé. Ar íngilla BNP r torfóttu Awami Lig hóde ítararé beca diyar búthor modé íngilla búth di nofaríbolla búliyoré BNP r hókumotor torfóttun furafur kucíc goilleyó Awami Ligor zedún niki asé ítarar torfóttu yó beca beci demand protest ókkol gorí, hórkot ókkol goríbou. Ar íngilla road góra beca beci manúic ókkol luksán óibou de yiáno zanaigiyé. Aró íngilla beca beci mumikká ziín niki íngilla Bangladecór Ruáingga refugee camp or modé manúic ókkol asé de asé, ítarar uore yó dhoóñr ekkán hámla goríbolla búliyoré íngilla beca beci kucíc gorér. Ar íngilla tarár dormiyanor modé íngilla beca diyar hámla gorédde. Ar íngilla mumikká beca beci ziín niki íngilla human right or zimmadar ókkol miliyóre, ar íngilla ziín niki Bormar ziín niki Min Aung Hlaing foijjonto, Amerikar Donald Trump foijjonto, tarár dormiyanor modé Ruáinggaré repatriation gorá nozaibóu, zoldittú ítara repatriation goríbou. Ar zetodin íngilla Arkanor bútore hókumot boni nuaiyé agor moton, etodin foijjonto Bormar hókumote íngilla Ruáinggaré repatriation gorá nofaríbou búli hoiyóre Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusor hañsé íngilla zuab diyé de yiáno daháiye. Ar beca beci báiyain Arkanor hálot beca beci ferecan. Ar íngilla Bangladecór mumikká ziyán Amerikanor torfóttun mumikká íngilla nevi ekkán dhoóñr íngilla súro saman loi aiyér hoódde yiáno zanaigiyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya.